Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Aji bi ami khan logote health talk kata ekta para ana tu ase Japanese encephalitis. Etu bimar ekta ajikali ami khan logote bishi disturb kuri ase na. Ami khan everyday news te bi etu JE, JE no, Japanese encephalitis kurina huni ase. Etu karone awareness video ekta kata ekta para etu kinaka ulai aro etu kinaka kurina ami khan nijor para prevent kuribo nahoile bi awareness ki ki ase etu laga bimar nimite etu laga kata ekta para ami khan logote jankari anibo. To first of all, Japanese encephalitis koa tu etu laga word tu ki para ahishe koile tu 1935 te etu laga bimar tu first discovered in Japan. Etu karne etu laga naam tu Japanese encephalitis koi. Aro encephalitis koa tu ki ase koile tu brain na, dimag laga, brain laga bimar, inflammation of the brain parenchyma, etu logote moikhan encephalitis koi. To etu Japanese encephalitis koa tu ase, etu la virus brain te affect kore. Etu karne ami khan alag alag brain related symptoms bishi ahi na, neurological symptoms. Etu karne etu la naam tu Japanese encephalitis enaka koi. Etu bimar ulai dia tu etu tu virus ekta ase, JE virus koi na, Japanese encephalitis virus koi. Hoile bi etu virus tu tai nijor para ahi kena manu ke hoile bi janwar khan ke hoile bi lage nohoi. Etu virus tu carrier ekta ase. Etu carrier tu ki ase koile tu muchor ekta ase na, mosquito ekta ase. Culex mosquito koi, aro etu tu Filoviridae family laga mosquito ekta ase. To etu mosquito para etu virus tu pukhi kena tai bird jeria ekta ase na, wild bird ekta etu aro gahori khan nishina etu pigs khan under te circulate kuri aro etu para kile mani etu tu manu ke tu moikhan viral load komti ase etu laga virus pukhi bole. Etu nimite moikhan buji bole tu ase etu jeria aro gahori khan la majo te circulate kuri etu virus tu aro manu tu last host nishina na ami khan logote ending tu moikhan laga body te ahi kena buhi jai. Etu ase. To etu karne etu tu malaria khan nishina ekjon ke kamuribo mosquito ekta para jai kena aro ekjon manu ke thalibo enaka khan nokori, man to man transmission nai Japanese encephalitis tu. Hoile bi etu tu human being, ami khan manu tu last host ase, moikhan logote buhi jai etu virus tu. Aro etu tu koa nishina mosquito para transmit kura laga ekta ase. To I hope ami khan sob tate clear ase. Incubation period tu kinaka ase koile tu etu ekta muchor para ami khan logote etu virus tu bohai dia piche te, bite kura piche te 5 to 15 days, 2 hafta nishina etu incubation period tu thake koishe. Study shows na etu moikhan la body te symptoms develop kuribole muchor para khata sat sat nohoi kena 2 hafta nishina thaki kena etu khan tu lage. Etu karne ami khan travel history khan thakishe koile bishi check kuribo lage na. Apuni endemic areas khan kun jaga te etu la bimar bishi philai ase, tate phale jaishe koile tu jai kena aha sat sat tu symptoms develop nokuribo pare hoile bi maybe 2 weeks enaka exposure to endemic areas piche te aha piche te develop kuribo pare, because incubation period tu olop tu na 2 hafta nishina tu loi. To etu ekta ami khan jani bole lage. Aro ami khan etu laga, jodi apuni etu Japanese encephalitis virus para apuni ke kati kena ase, aro apuni laga symptoms tu start kuri ase koile tu moikhan first ki ki symptom notice kuri koile tu, kunuba tu asymptomatic thake de, kunuba tu without symptoms bi nithikai kena bimar tu hoi jai. Hoile bi maximum khan tu symptoms thake. Aro etu bimar tu bishi bhag tu bacha khan logote lage, young and very elderly, aro bishi bura buri khan logote lage. Tai khan tu immunity olop komti thake, etu karne they are very susceptible to such infection. Apuni symptomatic ase koile tu, apuni symptoms develop kuri ase koile tu, asti para first bukhar ulai kena shuru kuribo, asti asti para bukhar ulabo, then we will see GI troubles khan dikhibo na, gastrointestinal effects like nausea, vomiting, pet bikha, etu khan dikhibo. And after that, it may lead to seizures na, koa nishina encephalitis koi, matlab tu inflammation hoi ase, dimag te etu rusi khan te bi na, nerve khan te bi choi ase, etu nimite apuni seizures khan ahibo pare, common seizures like Kitiaba tu weak hoina giri jai and trembling thaki na moikhan dreamers khan thaki hat ting hilia etu thaki thake. Aro kunuba khan tu maybe enaka nihilile bi apuni la some unique neurological patterns like kunuba khan tu constant blinking of eye na, suku khan bishi blink kura etu nishina, nohoile bi unusual staring at something very focusedly na, ami khan eku bhabi na nohoile bi kiba ekta ekdam focus kurina pai sai thaki enaka unusual pattern khan, kunuba tu neurological problems enaka khan bi dikhibo pare na. Muscle pain, body ache kurna, body sob bikai na muscle pain bi dikhibo pare. Loss of coordination na, hat khan te bi kitiaba tu ekta hat tu bhal ase, ekta hi ekta side te paralysis ase, theng tu hoile bi enaka ekta side tu bishi hile, ekta tu nihile, coma te bi jabo pare, enaka alag alag symptoms khan dikhe. Diarrhea, stomach pain, etu nausea, vomiting, diarrhea, etu khan tu bishi notice kuribo, along with fever, along with body ache, nohoile asymmetry thakibo, limb na, theng hat khan ekta bhal hoile bi ekta tu seizure thake, ekta tu hile, tremor, trembling, asymmetric, disorientation, etu khan, etu sob ami khan symptoms te dikhi pabo. Complications like bimar hoishe aro symptomatic treatment di kena bhal hoishe. Apuni laga bimar tu hydrate kuri dishe, bimar tu recover hoishe koile bi bishi bhag complications like recurrent seizure, cognitive impairment, speech impairment, learning and behavioral pattern, etu khan sob olop tu delay kuri nohoile bi tai etu response kuri, enaka khan te response kuribole time loi. Etu karne government hospitals khan te tu moikhan etu JE vaccine de na, ajikali etu Japanese encephalitis la vaccine, etu first dose tu 9 months nishina te de, after that, like, between 13 to 18 months, 1.5 year enaka te bi second dose de, enaka government hospitals khan te tu enaka khan etu free para di ase. To kunuba khan newborns khan thakishe koile bi etu khan la dose khan avail kuribi, because etu dunia te alag alag bimar bishi ase, etu apuni etu vaccinate kurina thakishe koile tu apuni la bacha tu safe kuribo. Etu karne koa nishina etu life threatening ena bi nohoi, hoile bi kun age te koa nishina bacha khan immunity weak thaki or kunuba khan tu immunocompromised babies khan bi thaki, patient khan bi thaki na, like HIV AIDS khan thaka khan nishina immunity weak thaki, nohoile bi lupus khan thaka, SLE khan thaka, enaka khan tu immune system bishi weak thake. To etu khan ke bishi bhag lage na enaka bimar khan. Etu nimite moikhan etu JE vaccine khan tu lobole bishi dorkar ase. Etu hoile tu apuni prevent kuribo na enaka bimar para nalagibo nimite. Or lagishe koile bi apuni la immunity, apuni la strength pai kena thakibo, immunize kurina thakibo, tate para fight back kuribo pare. To Japanese encephalitis laga olop koishe, ajikali ki dunia te jaise, etu khan huni kena panic nokuribi, eku nohoi, we have some awareness na, etu bimar nifila age te, ami khan logote naha age te, ami khan para bi olop, as a concerned citizen, as a concerned civic society, moikhan para bi para tak ami khan la ghor bahar nohoile bi surroundings sapha kurina rakhibo lage, because etu mosquito hi ase na, etu Culex mosquito para ami khan ke spread kuri ase. To etu muchor tu nahibo nimite ami khan para ghor bahar khan sapha rakhibo lage. Baris la season ase, baris khan gira time te saman naman, khali daba khan te pani drain kurina narakhibi. Tina khan, flower pot khan, enaka saman plastic cheez khali daba khan te pani jama kurina rakhi. Baris laga pani, etu time te mosquito tu tate breed kuri tu na letera jaga te. Nohoile bi nala khan sapha nai. Khali nijor la ghor tu sapha hoile bi apuni laga bahar surroundings khan te etu pani khan clog kurina thakishe koile tu mosquito tate breed kuri kena tate para apuni la osor te thaka khuri khan nohoile bi enaka khan te infect kurina tate para virus tu spread kuri dibo aro tate para buhi kena khuri khan para aha tu manu khan ke lage. Etu karne apuni khan khuri khan ghor piglets khan thakishe koile bi olop ghor para dur rakhibi aro etu tai khan laga sty tu bi khuri ghor khan tu bi sapha kurina rakhi dibo lage, so that enaka flies khan ahi kena tai khan ke bi nabuhi bole na, tai khan ke bi sapha rakhibi aro para tak etu mosquito repellent khan use kuribo lage, cream khan nohoile bi apuni ghumai time te mosquito net khan compulsory use kuribi. Long sleeve kapra khan hoile bi lamba hat khan lagai dibi bacha khan ke bi na, apuni etu muchor para nakamuri bole. Kha laga Sintex khan, drum khan Pani harvest kura te bi bhara tak bon kurina rakhile he bhal. Ami khan sapha rakhise koile toh mosquito bi nahibo, aro mosquito nathakise koile toh etu virus toh spread kuribole bi chance nai. Toh etu karne ami khan etu olop aware kuribo, panic nokuribi, hoile bi jaldi apuni start kuri lobi na. Etia toh endemic he ase na, jaga ekta duita te he locate kurina ami khan every morning news khan te dikhi ase toh moikhan la jaga te bi nahibo nimite etu khan eneka sapha kurina rakhise koile ami khan bi olop toh safe hoi jabo. So etu kata ekta para awareness laga video share kuri ase. Thank you for watching. Take care and stay safe.